Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Bisi brwi tei talbani yagulo sangrong salo Koilanpur amchaio misil khlaikha CPIM. Rally o manjakha CPIM ni haste ojama Pabitra Kor, CPIM Khowai Hangkorni Committee ni tangphang Ranjit Debbarma tei CPIM Teliamura Sub Division Committee ni tangphang Hemanta Kumar Jamatia no khobwi kubun ojamarok. Haphang swlaijakmani bisi brwi tei talbani yagulo sangrong salo Koilanpur amchaio misil khlaikha CPIM. Sangrong salo CPIM Koilanpur Anchal Committee ni saktharmung bai Teliamura bwkhaste committee ni luajimungo Koilanpur amchaio khlaijakha kaisa khadumani rally. Rally o manjakha CPIM ni haste ojama Pabitra Kor, CPIM Khowai Hangkorni Committee ni tangphang Ranjit Debbarma tei CPIM Teliamura Sub Division Committee ni tangphang Hemanta Kumar Jamatia no khobwi kubun ojamarok. আজকের প্রোগ্রাম শুধু আজকের না, আমরা গোটা এই মাস যাবতেই রাজ্যের বিভিন্ন জায়গাতে যেখানে এই 4.5 বছরে মিটিং মিছিল করতে এদের প্রায় অঘোষিত নিষেধাজ্ঞা ছিল, পুলিশও অনুমতি দিচ্ছেন না, পুলিশ তো ওদের কথার বাইরে চলতে পারে না। তাই আমাদের পার্টির একটা সিদ্ধান্ত যে মানুষের যে সমস্যা, মানুষকে রাস্তায় নামতে হচ্ছে, রাস্তা নেই, জল নেই, কৃষকের ফসল সমস্ত মাঠ খালি, সার নেই, বীজ নেই, সেচের জলের অভাব, রেগার কাজ নেই, রেগার কাজ করলেও মজুরি পায় না, এবং স্কুল আছে, শিক্ষক নেই, ছাত্রদেরকে, গার্জিয়ানদেরকে জাতীয় সড়কের মতো সড়ক অবরোধ করে রাখতে হচ্ছে। মানুষ কিন্তু তা আটকে রাখতে পারছে না। এই সরকারের এই যে জনবিরোধী নীতিগুলো, তার বিরুদ্ধে আমরা এরকম প্রত্যেক জায়গাতে আমাদের ঝুঁকি নিয়েই আমরা এটা করছি। কোনো জায়গায় পুলিশ অনুমতি দিচ্ছে, কোনো জায়গায় দিচ্ছে না। তারপরও আমরা গণতন্ত্রকে পুনরুদ্ধার করার জন্য, আইনের শাসন প্রতিষ্ঠা করার জন্য, জনজীবনের মানুষের যে দাবি, এই দাবিগুলো নিয়ে আমরা মিছিল এবং সভা করছি। A salni rally Koilanpur CPIM party office bwskangni simi chengwi Koilanpur amchaini dalbidal lahar kitingwi himmani yagulo Sunartori Mukto Moncho bwskango khlaijakha kaisa hati kuthum panda. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.